Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniutit pillugit Kujataani tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsoqangajalersoq savanik qaartartuliornissamik siorasaarisoqarpoq. Siorasaarisoqarneratigut naalakkersuisuusimasut tusarniaanermi peqataaniarnatik aalajangerput. Quiasaarutigissallugu aamma pissusissamisoorsorinngilaq. Taavalu qaartartuuvoq. Allaaserigukku takuneqarsinnaanngilaq qanittut isikkeqarpunga, illarpunga immaqaluunniit ilumoorpunga. Taamaammat una quiasaarititut tissinartutut isiginngilara. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq. Timersornerup iluani unammersuarnerit piffissami sivitsortumi uninngareersullu kiisami Ilulissani futsalimi KNI Cuppertoqaqqammerpoq, tamanna aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniutit pillugit Kujataani tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsoqangajalersoq savamik qaartartuliortoqarneranik Narsarmiut ilaat inuit attaveqaqatigiiffiatigut Facebookikkut siorasaarivoq. Taamak siorasaarisoqarnera Naalakkersuisut Kujataani innuttaasunik tusarniaanermi peqataanngitsoornerannik kinguneqarpoq. Quiassuutiginnillunilu siorasaarineq quiagineqaraluarluni sakkortuumik tiguneqarnera, utoqqatserpunga, tupigusuutigineqarpallaanngilaq. Qinersisartut ilaata Aaron Geislerip savanik qaartartuliortoqarsimaneranik quiassuaamik siorasaarisoqarsimanera KNR GL-imi atuallatsiarsimagamiuk illaatigiinnarsimavaa. Ja, ilaannaat atuarpara. Piviusorsiunngingaarmat ikerinnaannakku unitsippara. Sava pum. Monika Dorph Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut ilaasortaavoq. Narsami siorasaarisup angerlarsimaffianut politiit savamik qaartartuliamik ujaasiartorsimanerat atuaramiuk aamma quiagilluinnarpaa. Sava bombe ujarlugu. Kujataanili nunalerinerup oqaluttuarisaanera pillugu UNESCO-p nunarsuammioqatigiinnut kingornussutassiaqarfiani allaffiup pisortaata Aali Backhardtip qaartartumeerineq savanik qaartartulianik quiassuarluni siorasaarisoqarsimanera quiaginngilluinnarpaa. Quiasaarutigissallugu aamma pissusissamisoorsorinngilaq. Taavalu qaartartuuvoq. Allaaserigukku takuneqarsinnaanngilaq qanittut isikkeqarpunga, illarpunga immaqaluunniit ilumoorpunga. Taamaammat una quiasaarititut tissinartutut isiginngilara. Aamma takuneqarsinnaavoq kinguneri suuppat. Savanik qaartartuliornerarluni Narsarmioq siorasaarereersoq Narsami politiit siorasaarisup angerlarsimaffianut savamik qaartartuliamik ujaasigaluarsimanerat quiagigaluarlugu siorasaarineq Naalakkersuisut pimoorullugu tigusimammassuk Monika Dorphip paasilluarsinnaanerarpaa. Soorlu, ja, paasineqarsinnaavoq, kisianni aamma pimoorullugu tiguneqarnissaa aamma pingaaruteqarpoq. Uanga taama isumaqarpunga. Allatut ikasarsinnaasarput immaqa maani inimi imaluunniit ataatsimooraangatta. Taava kisianni ukua social mediani taaneqartartut. Taakkua tassani ikasarluni navianartorujussuartut immaqa takuneqarsinnaasarput imaluunniit inuit ilaat aamma qisuariaareersarput assigiinneq ajorami. Greenland Mineralsimeersut aatsitassanillu naalakkersuisoqarfimmeersut Narsap katersortarfiani marlunngornermi februaarip qulingiluaani Kuannersuarni suliniutit pillugit innuttaasunik ataatsimiititsimmata ataatsimiiffiup silataani akerliussutsimik takutitsisut ersarittorujussuupput. Taamaammat assingusumik siorasaarisoqaqqissanngitsoq neriuutigineqarpoq. Aamma paasivarput qanoq kinguneqartoq. Aamma neriuppunga taanna ilinniutaassasoq sakkortuumik. Danmarkimiittuugutta ersigissagaluarpara immaqa. Nunat allaniittuugut. Nunatsinni qaartartuliornermi immaqa Tunumiit eqqaassanngikkaanni allamik sussaqarunanngilaq. Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniutit pillugit innuttaasunik tusarniaaneq marloriarluni sivitsorneqareersoq tusarniaanerit suli juunip ulluisa aappaat tikillugu ingerlagallassapput. Nuummi meeqqat eqimattanngorlutik meeraqatiminnik persuttaasarnerat iliuuseqarfiginiarlugu angajoqqaat soqutiginnittullu sapaatip akunnerata siuliani naapipput. Illoqarfimmi ajornerusumik pisoqarnissaa utaqqinagu pisortat akisussaaffimmik tiguseqataasariaqartut suliniaqatigiit sinnerlugit Doris J. Jensen kommunimut allagaqarpoq. Nuummi piffissami kingullermi meeqqat akornanni persuttaasoqaqattaarnerani angajoqqaat ilaannut toqqissisimatitsinngilaaq. Maannakkut toqqissisimananngitsorujussuuvoq maani illoqarfimmi najugaqarneq. Nuummi meeqqat akunnerminni persuttaasarnerat nalinginnaagaluttuinnarnera angajoqqaanit isiginnaarneqarsinnaajunnaarpoq. Piffissami sivikitsuinnarmi inuit minnerpaamik arfinillit saassutsipput, aammalu piffissaq kingulleq weekendimi tusarparput, savilersortoqarsimasoq meeqqanik mikinerusunik. Tamanna meeraqarluni angajoqqaatut assorujussuaq toqqissisimananngilaq. Innuttaasut toqqissisimannginnerat Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip paasilluarsinnaanerarpaa. Soorunami ajornartorsiut una atuuttoq meeqqat inuusuttut meeraqatiminnik persuttaasarnerat kialluunniit akuerisinnaanngilaa, aamma tamanna atuuppoq kommunitsinni. Taamaattumik angajoqqaat ernumassutaat paasisinnaalluarpagut. Kommuneqarfik Sermersooq annertuumik akisussaaffimmik tigusisariaqartoq suliniaqatigiit isumaqarput. Tassa piumasarivagut pisortat akisussaaffimmik massakkut tigusisariaqartut. Kommuni erseqqissumik oqariartuutigisariaqarpaa suniarnerlutik, qanoq iliuuseqarniarnerlutik. Miljøarbejderit kommuniminngaanniit amerlineqartariaqarput immaqalu aamma unnukkut nakkutiginneqataallutik. Pinaveersaartitsinerit ersarinnerusut massakkut takussaasariaqarput. Nuummi meeqqat akornanni persuttaasarneq iliuuseqarfigilereeritsik borgmesterip erseqqissaatigaa. Akisussaaffeqarpugut soorunami uagut kommunitut. Taamaattumillu immikkut ittumik massakkut aamma iliuuseqarluta aallartinnikuuvugut. Oqaatigerusuppara angajoqqaat siunnersorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut, soorunami periarfissaqarput meeqqanik ilaqutariinnillu centeritsinni siunnersorneqarsinnaallutik, kisianni aamma uani meeqqat aneersinnaasariaqarput illoqarfitsinni toqqissisimallutik. Kommunip ataani meeqqanut inuusuttunullu siunnersortit unnukkut angalaartartut annertusartussanngortut politiillu oqaloqatigineqalereersut borgmesterip aamma oqaatigaa. Meeqqat meeraqatiminnik persuttaasarnerat iliuuseqarfiginiarlugu annerusumillu pisoqarnissaa angajoqqaat utaqqiinnarnianngilaat. Tassa piffissanngorpoq ajornerusumik pisoqarnissaa utaqqiinnarnagu pisortat akisussaaffimmik massakkut tiguseqataanissaat. Tassanilu Kommuneqarfik Sermersooq annertoorujussuarmik akisussaaffimmik aamma tigumminneqataavoq. Utaqqiinnartoqanngilaq, soorunami siusinaartumik qaqugukkulluunniit iliuuseqartarnissaq taanna pingaaruteqarpoq, ajornartorsiutip alliartulinnginnissaa pinaveersaartinniarlugu. Pinaveersaartitsinermi siunnersuisoqatigiit Pisiu saqqummertariaqalersut akisussaaffimmillu tiguseqataanissaat angajoqqaat suliniaqatigiit aamma isumaqarput. Pisut taama ilungersunartigitillugit akiuiniarnermi nukiit periarfissallu tamarmik atorneqartariaqarput, suliniaqatigiit ilaatigut taama allapput. Qimusserpassuit sukkaniunniarlutik ima qiiamminaannartumik aallartut ukioq manna misiginissaat nalorninarsimagaluartoq pisussanngorpasittoq KNQK nalunaarutigaa. Coronavirusimi tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutit qasukkaami sinneqareersullu Ilulissani marsip 27-ani Avannaata Qimussersuartoqarnissaa kattuffimmit nakorsaaneqarfimmut qinnuteqaatigineqarpoq. Akuerineqassappallu oqaluttuarisaanermi aatsaavissuaq Avanersuarmiut Tunumiullu peqataasoralugit sukkaniunneq pisoqarfiussaqisoq pissaaq. Qimussit 40-nit ikinnerulaartut peqataanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Suli aalajangiunneqanngilaq ataatsikkut aallassanersut imaluunniit naaffeqarlutik aallartinneqassanersut. Tamanna aaqqissuussisussallu eqqartoqqittussaavarput. KNQK-mi siulittaasoq Johan Olsen oqarpoq. Paamiuni inissiaqarfimmi siorna septembarimi ikuallattoqarnerani sapiitsuliortut angutit marluk tallimanngormat nersornaaserneqarput. Hugo Geisler Svenssonimi Hans Ole Dahlilu inissiap ikuallannerani arnamik annaassisut Paamiuni politeeqarfimmi ataqqinaaserneqarput. Taakku nangaariarnatik arnaq ikuallattumit annippaat kingornalu iterteriarlugu napparsimavaliaallugu. Arnaq napparsimavimmi putsumik ioraasimanerminut nakorsarneqarpoq, Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Angutit taakkua marluk iliuuseqarsimanngikkaluarpata arnaq ajunaarsimasinnaagaluartoq politiit naliliipput. Inissiaqarfimmi ikuallattoqarnerani inuit pingasut, tassa arnaq 61-inik ukiulik, angutillu 54-inik 62-illu ukiullit ajunaarput. Nuup Kangerluani qipoqqaarniartoqarsinnaajunnaarli taarsiullugulu qipoqqaat tamaaniittut takornarianut alutorsaatigineqarnissaat ajornannginnerulerli. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsi taama isumaqarpoq. Tamannalu anguniarlugu siunnersuummik februaarip ulluisa 26-ani nalunaaqutaq ullup qeqqata tungaanut tusarniaassuteqaleruttorluni. Qipoqqarsuit Nuup Kangerluani eqqissisimatinneqalerpata innuttaasut takornariallu tamakkuninnga siumugaqakulanissaannut iluaqutaaqataallunilu Nuummi 2023-mi mittarfissuaqalereeriarpat takornariaqarnerulissasoq siunnersuusiortut naatsorsuutigalugu tunngavilersuipput. Nuup Kangerluata avataani suli qipoqqaarniartoqarsinnaasoq kommunip tusarniaammut saqqummiussamini erseqqissarpaa. Sisimiuni arnap timaanik toqungasumik ippassaq sapaammi nassaartoqarpoq. Toqungasup timaa ilaqutaasunit 69-inik ukiulittut Pauline Kleistitut kinaassusersineqartoq politiit nalunaarutigaat. Pauline Kleist Deichmannip aqqutaani pisuttoq januaarip ulluisa 19-ianni kingullermik takuneqartoq Sisimiut illoqarfittaani nunataani immamilu annertuumik ujaarineqaraluarpoq. Innuttaasullu ilaannit apummit qalleqqasoq ippassaq nanineqarluni. Apummik qalleqqasimanera ujaasinermi nassaarineqannginneranut peqqutaaqataavoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Søren Bentsenip KNR-imut oqarpoq. Pinerluttoqarsimasinnaanera paasiniarlugu toqusup timaanik misissuisartut nassaarineqartup timaa ullumi misissorpaat. Kalaallit Nunaannilu politiit inerniliussamik suli nalunaaruteqarsinnaanngikkallarlutik KNR-imut ualilluinnartoq oqaatigaat. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Myanmarimi inuit tusindilikkaat akerliussutsimik takkutitsipput. Taakkua nunap siuttuata Aung San Suu Kyip sakkutuunik februaarip aallartinnerani tigusarineqartup iperagaanissaa piumasaraat. Akerliussutsimik takkutitsisut piniinnarpata toqutaasoqarsinnaasoq sakkutuut nunamik tiguaasut ippassaq mianersoqqussiutigereeraluaraat akerliussutsimik takutitsisorpassuupput. Sapaatip akunnerata naanerani akerliussutsimik takutitsisoqarnerani inuit akerliusut marluk aallaaneqarput inuusuttup arnap ataatsip akerliussutsimik takutitseqataasup aporaannermi aqqunartiternini tallimanngormat aamma toqqutigaa. Tysklandimi meeqqat atuarfii meeqqeriviillu amerlanerpaartaat qaammatini marlunni matoqqareerlutik ullumi ammarneqarput. Coronavirusili tuniluutsinnaveersaarniarlugu atuartut qanermut assiaquteqarput qanillivallaaqqusaanatillu. Taamaakkaluartoq meeqqat atuariartoqqinnerat nuannaarutissaasoq ilinniartitsisup oqaatigaa. Ich freue mich wahnsinnig, die Kinder heute wieder in der Schule sehen. Meeqqat atuariartoqqittut takullugit nuanneqaaq, sivisoorsuarmimmi angerlarsimaannarnikuupput. Tamanna angajoqqaanut pikkunarsimassaqaaq, taamaattumik kiisami atuariartoqqinnerat nuannaarutissaavoq. Israelimi nunarpassuit innuttaasut takorluuinnarsinnaasaat maanna nalaappaat. Coronavirusimi tuniliutsinaveersaarniarlugu nunami qaammatini marlunni kingullerni matusisoqareersoq akiuussutissamillu kapisisoqareersoq inuppassuillu akiuussutissamik kapitinneqareersut timigissartarfiit assigisaallu ippassaq sapaammi ammarneqarput. Tamanna timigissaarusulluinnalersimasut iluarisimaarpaat timigissartarfinnullu isissagaanni akiuussutissamik kapitissimanermut uppernarsaammik takutitseqqaartariaqarpoq. I'm happy to be finally back. I'm happy we got the Maanngaqqissinnaalersuni nuanneqaaq. Akiuussutissamik kapuisoqapiloornera aamma nuannaarutissaavoq. Kapitissimanermut uppernarsaammik peqarama timigissariaqqissinnaalerpunga. Neriuppungalu siumuinnaq ingerlasoqassasoq matusisoqaqqinnissaami kissaatiginanngeqaaq. Akiuussutissamik kapitissimanermut uppernarsaateqaraanni nipilersorluni timernaartitsisunukartoqarsinnaalerlunilu arsaattarfinnut aamma isiginnaariartoqarsinnaalerpoq. Ilulissani Avannaata Kommuniani KNI Cup Futsal sapaatip akunnerata naanerani tallimanngorneq, arfininngorneq sapaat ilanngullugu ingerlanneqarpoq. Timersoqatigiiffiit pingasut peqataaffigaat ajugaasuuppullu N48 hold 1. Arsaqatigiinni N48-mi aqutsisuusup unammiuaaqqissinnaaneq nuannaarutigaa. Kiisami tassa timersortunik toqqaannartumik aallakaatitsinerit sivisoorujussuarmik. Tallimanngormat ualigaa toqqaannartumik aallakaatitsineq aallartimmat KNR-imi suleqaterput Noah Mølgaard ilaatigut taama aallarniivoq. Tassami timersoqatigiiffiup Nagdlunguup aaqqissugaanik KNI Cup Futsal ingerlanneqarpoq. Unammisaqattaarnerillu iluarisimaarneqarput. Iluarput tamakkua unammisaqattaarnerit takkuteqqittut. Neriuppunga aamma takkukkaluttuinnassasut tulliuttuni. Tassami sungiusartaratta anguniagaqarniarluta ilaa taava corona nalaani soorunalimi nalullugu qaqugu unammeqqissanerluta aamma tassani aporfiulaarnikuuvugut trænertartut annikillinerit tamakku. Unalu aaqqissuussarsiornatigut unammisaqattaarnernit allaaneroqaaq. Tassami coronavirusip tunillaassuutsinaveersaarnerani malittarisassat malinneqarput, taamaattumik timersortarfik isiginnaarianik isiginnaartoqanngilaq. Aamma ajunngilaq soorunami peqquteqarluni taamaammat akuerisassaavoq, soorunami malunnarpoq tassami illersuisartorpassuit maqaasinarput. Eqqumiilaarlunilu suna tamaat nipeersarittoq immitsinnut tusaalluarsinnaalluta. Tassami isiginnaartut maqaasivakka soorunalimi. Angusalli tikeriartigit. Normu etsinngorput N48 hold 1, normu toonngorlutik N48 hold 2, normu trenngorlutik I69 hold 1, normu firenngorput N48 All Boys, normu femminngorlutik Qaanaaq Sportklub, kiisalu normu seksinngorlutik I69 hold 2. Nagdlunguamilu arsartartoq uterfigeqqeriartigu. Lars-Erik Reimer arsaqatigisanilu ajugaanertik sapaatiummat nuannaarutigeqaat. Maannakkut taava nikissarsiassanik agguaaneq. Maannamullumi suli nunatsinni isikkamik arsarluni inersimasuni pissartaaqataavoq. Tassalu. Aammalumi isikkarpoq. Nagdlunguaq N48 Ilulissaninngaanneersoq pissartanngorpoq. Final six, Grønlandsbankip KAK-llu aaqqissuussaat aamma FC Asummiut. Neriuuteqarporlu aasamut nunatsinni pissartanngorniuttoqarsinnaassasoq anguniagaqarpormi. Tassa piareersarusuppunga assorujuk neriuutigivara upperalugulu GM-ertoqassasoq aamma illersugassaqaratta pissartanngortikkusullunga sukataarniarpunga. Aaqqissuisullumi aaqqissuussaq iluatsilluarmat nuannaarutigaat, naak siornatigutut aaqqissuussanut assingunngikkaluartoq. Tassami avataaniit timersortarfik isiginnaariartornermut periarfigiunngikkaluartoq nuannersutut aaqqissuisut nalilerpaat. Timersoqatigiiffik Nagdlunguaq 1948 kommuneqatiminnut, tassa Avannaata Kommuniani timersoqatigiiffinnut KNI Cup Futsal ingerlanneqarnissaanut atatillugu januaarip qulinganni qaaqqusivoq. Tamannalu aaqqissuussaq kommunit killeqarfii akimorlugit aaqqissuussinernik ingerlataqarnernik tunngatillugu malittarisassat nutaat sioqqullugit piareersarneqarpoq. Iluatsimmallu aaqqissuisut nuannaarutigaat. Assorujuk nuannerpoq, aamma ulluinnarsiutigalugu sivisoorsuarmik taamanna ukiorpassuit aaqqissuussisarnikuulluta sivisuumik uninngatitaanerput erloqinarinikuullugu iluatsittoq taavalu aamma isumannaattumik timersortartullu tunillaassuisinnaanerani ernumananngitsumik unammissitsisinnaaneq taanna takutikkusullugu aaqqissuussaq naammassimaneq nuannaartorujuuvugut. Unammiuaarnerit avataaniit isiginnaariannit peqataaffigineqanngillat, tamannalu arsaatunit ippigineqaraluartoq aaqqissuussaq iluatsilluartutut taaneqarsinnaasoq Lina Ravn Davidsen oqarpoq. Timersoqatigiiffiup Nagdlunguup siulittaasuata taamatut aaqqissuineq siornatigut aaqqissuussanit allaanerunera malugisinnaalluarpaa. Isiginnaartoqannginnera taanna allaanerujussuuvoq, kisianni arsarneranut sunniuteqanngilaq, allatut immaqa oqaatigisinnaavarput haali silaannarinnerujussuuvoq. Arsaq toqqarsaatigalugu, kisianni isiginnaartoqannginnera sunniuteqarpallaarunanngilaq arsarnermut takutitsinerannut. Allaanerujorujussuuvoq, aamma suleriuserput uagut allaanerujussuuvoq, aammalu piareersarnerput allaanerujussuunikuuvoq. Nuannerpoq allatut, aamma soorunalimi isiginnaartoqartarnera nuannertorujorujussuusarnikuuvoq. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.